Нохчийн меттан де, и массарна а хууш ду, апрелан 25-гӀа де хилар. Цу денна хӀинцале а кечам беш ду тхо, къаьсттина ялхалгӀа классера дешархой бу ас хьоьхуш болу цу денна кечамаш беш, и де тӀедале сатуьйсуш, иза Ӏаламате дуккха хӀума ду и де даздар. И цхьа де хилла ца Ӏа иза, хӀара школехь йоккхуш йолу хан, массо а ханна и нохчийн мотт Ӏаморехь, цунна ойла тӀегӀийтарехь къахьоьгу къаьсттина нохчийн меттан хьехархоша. ХӀора хьехархочо шен предмет ша хьоьхушверг еза а, дика а хета, делахь суна еза хетарг, дика хетарг и нохчийн мотт, нохчийн меттан литература ю. Вайн мехкан куьйгалхочо, вай дешаран министерство къаьсттина тидам тӀебахийтина бу цу нохчийн меттан хьехарна, бераш и Ӏаморна. Суна даггара баркалла ала лаьа и нохчийн меттан экзамен уьссалгӀачу классехь юкъаяккхарна. ПхоьалгӀачу, ялхалгӀачу классехь дуьйна тӀаьхьа цу дешаран, цу экзаменан тидам тӀе а бахийтина, Ӏамош ду бераш.